Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we kà vgo dòng taq nø shànshér svng tiq gø í we Saint Peter Damian ò lvpat mvshvr svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Peter Damian nø Ostia myuqò svrado tiq gø í yà ngì nø kv́mnøt shvrē tiq gø gø í yà ngì. Àng svng AD 1700 nøng Italy móngdàn Ravenna myuq taq shuq yà ngà. Àng cv̀m lvpat taqkèní àng pèní àngmè shì yà ngì nø àngnv̄m pèlarì yv́ngkèní àng svng gvzà dvki nø waqrim dvzá rò we tiqshvrà taq v́l vdu yà ngì. Wedø v̄l rvtø̀ àngnv̄m tiq gǿí nø Saint Peter Damian svng mvrézà nø tní lèga paqzí cv̄nshì lúnlv́m svng dvgǿa yà ngà. Saint Peter Damian nø paqzí zùng taq gvzà mvdaq we tiq gø í yà ngì nø àng professor bø̀n ráì we rvtø̀rì taq gø gvzà ni vlǿmv́m vrv̄m we tiq gø í yà ngì. Wewa mvtaq àng nø dvshà vsvng rì kaq tubùm dvbvnga we dvsházā shóngnø tní zø̀ng we tiq gǿ gø í yà ngì. Àng nø dvshá mvhoq vsvng rì kaq shvv́m shvaq we bv̀nlì rì taq gø gvzà dvzaqshì yà ngì we íe. We rvtø̀ taqkèní Saint Peter Damian nø Fonte Avellana wamà taq vl we Benedict shvrúngshú zùng svng gong yà ngì nø we shvrà taq ni shø̀rshú vgo bv̀nlì taq gø dvzaqshì yà ngì we íe. Àng taqkèní shvla we tvràrì svng wa shvngøt dvtú nø dvsházā shóngnøt nvng cipshìlv́m tvràrì dvtana we tvrà shø̀rshú tiq gǿ gø í yà ngì. AD 1057 nøng tuq ráì kvt shvbín koqkv́m pè Stephen dvgø̀ gø wa gǿí dvtú wedø tiqdvchá Saint Peter Damian nø Ostia nvng Velletri myuqò Cardinal tiq gø bv̀nlì svng vtoshì yà ngì. Nøngrì mvme vlē ráì kvt shvbín koqkv́m pè Alexander ni gø bvt taq nø bv̀nlì kèní narshìlv́m shúnshì ráì we rvt kangzí yà ngà. Saint Peter Damian nø shvngø̀mré vdòng taq mvyø̀n gø̀mpaq vm we rì svng zaqzaq vgám we tiq gǿ gø í yà ngì. Saint Peter Damian nø shvrúngshúrì wv́ngzà móngrì svng zaqlè di we dang svng gø vgám yà ngà nø angmaq nø tiqshvrà taq wa shø̀m wacè vl nø dvrá shvdøkshì rà we dang dvtu yà ngà. Saint Peter Damian nø vsvng rì nvng vdu vbóng dø vl we tiq gǿ gø íe. Àngí vrū yà ngà we kàru tiq lòng taq dóngshø̀ng we vnvm chvngrì namaqí vkvt nàhǿmnøng we dvshà mvhøt lòng nø vshuq tiq gǿò dvshà mvhøt we dv́ngte mø̀í angpè angmè maqí shvngøt vjø̀n we cv̀mré tiq gǿò lvpat dø wà nì íe. Gvrayí vsvng rì kaq ya lvpat taq dv̀mzìe wa lòng nø mèpvng lvpat dvpvt tvrà tóngà we íe wa nø vrū yà ngà. Saint Peter Damian nø AD 1702 nøng taq lvpat pé yà ngì nø AD 1028 nøng taq shvngø̀mréò kv́mnøt shvrē tiq gǿ wa nø mvcvt yà ngà. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.